Peristiwa hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di wilayah Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Sabtu sore tanggal 9 April tahun 2022, mengakibatkan sejumlah pohon tumbang di sejumlah titik dalam peristiwa alam tersebut. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Tangerang mencatat, sebanyak 10 rumah rusak, akibat diterjang hujan deras yang disertai angin kencang. 10 rumah itu berada di Kecamatan Tiga Raksa. Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Tangerang, menjelaskan, hujan dengan angin kencang itu melanda wilayah Tangerang sejak Sabtu sore hingga malam hari. BMKG juga mengeluarkan peringatan dini, atas potensi hujan disertai kilat petir dan angin kencang di sebagian wilayah Jabodetabek pada bulan April tahun 2022.